seh. Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak i tuzaan tuzing zong hika hin Rungtlang au thawng ah kan rak chuak lang kho ṭhan. Pathian thawng in seh kan i lawm. E tunai ah niang niang nih hla van sak e kan Lairam hla nan van theih dih zeitluk in dah Lairam zeitluk in dah aa dawh zeitluk in dah a sunlawi sihmanhsehlaw nihin ni ah cun nihin ni ah cun vate awn thawng theih awk hmanh a har tuk cang ti thawng kan van theih tikah lung a fak tuk hringhran. Cucu vate awn hrawng aw thawng theih awk hmanh ah a nuam ti lo a um ti lomi ram kha minung nih kan tuar lo le kan thinlung ah kan chiah lo a si cun cunak in a tlau chin lengmang cu kan miphun a tlau kho kan si. Cucaah nangmah le keimah nih cucu kan theih ṭhan khawhnak ding, cu kan ser khawhnak ding, a tlau lonak ding, kan loh khawh lonak ding le miphun ah kan can khawhnak ding ahcun nangmah le keimah dir kan herh ko ve ti te kha vun von chim le von nolh ka duh. Rungtlang au thawng cu nihnih zan, ninga zan, zarhpi zan, zan thum kan au. Cu nih kan i timhmi cu zei si ti si cun Hakha laknak caah ti si. 2025 cu Hakha lak kum siseh tiah kan thlacamnak le i tinhmi si. Hihi mipi nih zaanghlei kan cawi e, kan ralkap hna zong nih zaanghlei an kan cawipiak e, Pathian nih a kan umpi lai e, Pathian nih a rem a ti ahcun tukum ah teinak puanrar a kan zarter khawhmi si caah Pathian nih nangmah le keimah hmangin cu thil a tlinter a duh. Cucaah cun na si khawh tawk rak i te ve hrimhrim ti kha van sawm kan duh hna. E tuzaan he kan speaker he i kan siamah le CDF kan ralbawi hna an rak lut te lai. Cun hika Pu Kep le Pu Cung zong an rak si te lai e. A caan ah khan akal zeimawzat khi caan he tuzaan tlai deuh kan rak luh caah caan tawi te nazi pahnih chung te lawng si lai caah khan kutput in siseh siarnak in siseh sang hlei van kan cawi piak u ti te kha biahmai van chim ka duh siseh law siama kha na na van tuai ngai na manh ahcun nangmah sinah kal kan kal colh lai e na van manh ahcun ka manh van kan tel law na aw kan thei kho maw? Si ka manh ko. Ka phone in khan iPad ah ka vun i ṭhial i si. Siseh kan i lawm. Eh, tuzaan ah hika mun ah na van kan tel pi cah kan i lawm. Eh, nangmah nih atu Ka iPod kha ngan deuh awk tha ma? Uh, a phei in chia hmanh. Salo. iPad a si a phei hin ka chiah. Mah ta khan cun ngah lo na na pei. Ti hin ma. Ah, Cun a phei si ti lo. ngan ter na te a poi lo. Phone in set khan ko sep. Eh. Nangmah zong na man lo kan nih zong cai kan ui tuk ve. Na kan chuah tak la na bia na kan chim van sual la lo. Siseh lo nangmah nih a hmasa bik ah zei si hmanh ah ah khoika dah na um keimah nih ka chim lai lo. Khoika dah inn ah na kan ṭhut pi cun atu na umnak ah zei bantuk rian ṭuanmi le zei bantuk in dah a cawlcangmi zei bantuk na si timi khi na sining tawi nangmah nih chim awk rel awk a ṭhami zat van kan ruah van kan chim hmasa ding in a siamah nangmah kan vun in sawm. Oh, si ka lawm tuk ve. Uh, keimah hi ka min hi Sung Cin Par ka si. I atu ka umnak hi Canada Vancouver ah uh, khua sami ka si. I uh, fale pathum ka ngeih hna i keimah hi ka chuahnak ka khua cu Hakha a si. I Hakha khuachung, Hakha khuahlun kan si. Canada Vancouver ah khua kan sa. I hika hi keimah hi kong te he vun chim ka duhmi cu Pathian nih a kan zaangfah ve i Canada Vancouver ah 2008 ah kan rak phan i cuticun uh, hika ka phanh hnu ah hin sianginn te hi ka rak kai i ka fale pahnih ka ngeih hna i pa pahnih cu khawh khan sianginn kai te kha kaa thawk i Pathian nih lam a ka hruai a ka zaangfah i cuti te cun daycare ah rian ka ṭuan i daycare ka ṭuannak hi kum hra ring lo a si cang i hika Canada zong ah hin uh, adult high school diploma te kha ka rak dih ve i cuti te cun Pathian zaangfahnak ten uh, tukum January ni hnih zong ah khan kanmah business te kha daycare te kha ka rak on khawh ve hi hi vialte hi Pathian zaangfahnak hi a si i uh, tuzaan caan zongah keimah hi hi bantuk i ṭhut ve ding I nan hun ka sawm tikah hin keimah pumpak hin kaa lawm tuk hringhran. Sihmanhsehlaw mipi caah hin chimrel khawhmi zong hi ka ngei kho lai lo ruah ning in khan cu si caah cun khate zong kha a ruah zia hun ka thiam te ko u timi te kha chim ka duh ka lawm. Siseh kan i lawm. Eh, Christian zong a van lut eh. Christian hla special sia van kan sak piak te lai. Tuzan cu hla saknak zong cai kan van hmang te lai. Kan i lawm. Eh, siseh law ah kan kan van kal thluahmah ko lai e na caan kan van ka chim cang ca khan kan van in hnawt tuk si lo in ka ruat thiam pah law atu ah hin nangmah nih mipi sinah chim na kan duhmi ti chim na kan duhmi ca na kan duhmi khe keimah nih bia kan hal hlan ah nangmah nih mipi sinah thazaang peknak siseh ma cun a sawmnak siseh a ṭha na ti ning paoh kha nangmah nih caan van kan hman piak hram dingin a kan van in sawm. Uh, mipi uh, atu ah hin uh, mipi lei hi sawmnak le ti uh, sawmnak te le forhfialnak te chim ka duhmi cu uh, hi atu hi bantukin kan ram nih harnak a tuar lio ah hin kan miphun kan u kan nau tampi kan unau tampi nunnak an pek an caan an pek, an si khawh chungin ram le miphun caah rian an ṭuan. Cu si caah cun mipi vialte kan zate hin hi kan dothlennak ah hin kan i tel dih hrimhrim kha a hau. Ahohmanh bau kan ngah lo i uh, i theihter lo zong hi kan si thiam ti lo. Cucaah cun um, kan si khawh chungin kan thazaang hi chuah hna u sih. Mipi zeitik hmanh ah kan lungdong hna hlah seh. Kan ralkap zong hi uh, zeitik hmanh an lung a dong lo, an nunnak pek tiang in hi bantuk in ram le miphun caah an i thim cangmi ah hin kan nih zong nih an hnulei hin uh, kan domhtlaih ve hna ding a si. Kan i tel hrimhrim ding a si. Kan nun ve cu Bawipa rian Bawipa nih nunnak caan a kan hlanhmi ah hin hihi kan chan he aa tongmi te hi loh theih loin i tel ve hrimhrim kan hau timi te kha mipi sin zong ah vun chim ta ka duh. Mah vial cu si rih ko Oh, okay. Laptop let iPad na van zoh pah rua ka ti kan van in ngan pah na ka si se lo Oh, cha eh. ke ku Christian ha la la sak na van ready ahcun nangmah kan van in sawm chawnh lai a ani ha lai hla sa ka theih in ka uar bak mi sa kan herh caan poah miphun ca cun ti a manh lo lak te a van kan tenh piak lengmang a kan i lawm tuk Pathian hrimhrim nih thluachuah pe chin seh law hmang chin ko seh ka ti hla hla na van i tim tuah khawh ahcun Christian nangmah hla sak piak ding kan van in sawm. Thei ko nan thei kho ko te. Kan theih khawh. Every month kha studio hi a phunphun in ka tuah len hi tu hi ka tuah ning hi tlawmpal kha dang deuh lai. Uh, hika mic ka chia le hika mic hi ai lo hoi ṭhan lo cu haka uh, zaangfang ten ka ngaithiam ko zei a tlamtling lo si khal len maw tu last week ah khan thil community ca khan thil tuahmi ka nei khami ah khan setup kha tlawmpal kha ka rak uh, zeitin kan ti lai cu ka rak change deuh cu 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 si uh, zei request mi nan nei khan lo ti. Ah mah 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 na sak dih hin le pipa phuahmi te kha mah kha Oh, ca kan bak lo. Okay. Ah. Pu pu kep hi a ṭah sual la ka ti cu. La la Okay. A si cu ṭha ko. Lalpipa lai pali hrawng pathum maw pali maw ka nei len ti. Kha cu ka chuah hlan paoh kha cu nan pali si kha len pali si ko. Ka ready cia ko mu kha cu. Mizo hla le kan sa ko lai cu zei. Falam la cu ka thiam tuk lo. Okay, si cun Lalpipa phuah si cun lungthin ah na caam ti kha si ko lai cu ti. Okay. Okay, lungthin ah na caam kha si ko seh. Oh. Cun tlawmpal te song setup kha ka ṭhial ta la oh. Te tuzan a mipi tunai a van chim ka caan a van ngeih chungah hla record nan duhmi um ahcun a thiammi um cun tuah khawh a si. Cun Siamah zong he biahal nan duhmi um cun biahal khawh a si. Cun kan ralkap zong kan ralbawi zong a rak luh ahcun a biahal khawh kan si lai ti te kha van chim kan duh ah siseh hlasaknak kan caan kan vun ngai lai. Nan ka hmu kho ko ti. Oh, hmu kho. Oh, effect kha ka philh. Hi vawlei caan tawite kan nun chungah chungkhar rual tling in kan leng. Lawm le nuam in kan len lio ah ngaihchiatnak nih nun aa den. Chungkhar rual tling in kan nuam kho ti lo. Dawtmi nang na liam hnu cu kan nun caan tlei in khir kho ti ai lo. Dai tein i din cang law. Na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal, nang zun ah hin kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law, nang zun ngaih tuar thiam dingin vanram nuam tu in kan dong te ai law. Liamcia hawi kum cheukhat he. Dam lo le nun har in um caan zongah nu le pa u le nau hna lungsia rem lo ai rih lai tiin mithmai pa ning an na pau. Khrihfabu zatlang rianṭuan caan zongah chuanlam kawl in na ṭuan. Nang nun dong tiangin na zaanghlei na cawi, hawikom rual zohchun awkin. Na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal, nang zul ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law, nang zul ngaih tuar thiam dingin vanram nuam tu in kan dong te ai law. Liamcia hawi kum cheukhat he. Innchungkhar eidin le len caan zongah na muithlam leng kho ti lo. Zatlang lam len caan le pum caan zongah na ṭhut. zungzal ko chungkhar hawikom lungthin. Na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal nang zun ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law nang zun ngaih tuar thiam ding i vanram nuam tu in kan dong te ai law liamcia hawikom cheukhat he. Fahnak le harnak um ti lo vanram nuam ah zungzal umnak ding sui khualipi ah nuam in rak leng chung ko law kan nunnak caan aa tling ve te tikah chungkhar hawi rual unau he lawm in vanzai hla dawh kan sa te lai lawm in kan leng te hna lai. Na rual hawi chungkhar cu kan lungsia rem kho ti lo. Kan mitthlam ah na cuang zungzal nang zun ngai in kan uai ṭheo. Rauthla tal in rung kan hnem hram ko law nang zun ngaih tuar thiam ding i vanram nuam tu in kan dong te ai law liamcia hawikom cheukhat he. Kai lawm. Oh my goodness, bak kha sako. A thiam ma hla khat ma tiang lawng kha van sari seh. Ka van ka van comment ahcun vei a rawk sual lai. Van kan tim piak rih seh law siama kha bia kan van hal lai e. Hla a chuah hlan ah tu nu fung hnih ma fung thum maw mipi nih sakter nan rak duh bantukin kan rak sakter lai sinain caan manh lo bantuk ten caan an pek ve caah Hakha CDF dirkamhnak caah zel zuat lei cu ei eh zuat lei paisa kuatnak zel 704 794 7628 704 794 7628 comment zong kan rak tar khat e khan zaang hlei van cawi khawh si ti kha van chim kan duh siseh siama um Canada lei bia biahalnak kan kai chawnh lai e van ka ruat thiam tu zan zan dang ka lo lai lo kan caan kha an i manh veve lo ca hnawt in ka hnawt lai e a tawi chungah tling dihlak in kan i hai khawh la hla kan sak khawh dihnak tu kan van i zuam lai Canada he minung nan tlawm te rua te kan ruah ka thei ve lo sinatin nan rianṭuannak he Chinlung CC lei zong ah siseh kan in hmuh hna kan in theih hna te nan ṭhawng ngai Hakha CDF ca zong ah nan ṭhawng ngai a bik in Hakha tuzan ca Hakha tlang aunak si ca Hakha CDF ca hin nan ṭhawng ngai he he zeitin dah ah mipi sinah bia nan chim phaisa nan kholh ning nan rianṭuan ning khi ka dang ramdang tete zong nih cawn awk ah tlak mi um lai ti kan ruah nangmah nih a ṭha rem ti ning na van kan chim kho sawh maw? Aw si. Canada hi a khua cu a ngan tuk i US bantukin khuakhat le khuakhat zong hi motor hin kan i tlawng kho lo. I cu chungah hin Vancouver hi Chinmi tiin cun a tam bik khuasa kan si. I Chinmi khuasami Vancouver i kan tam bik kan ti nahin Va Hakha, Hakha tefa, Hakha lei, Hakha CDF caah hin Hakha tefa hi khi zei kan ti lai Hakha fa a simi chungkhar pa bik kha Hakha lei Hakha peng a simi hi kan i rel tikah hin inn 15 hmanh kan tling lo. I kan u le kan nau le kan far le khi Hakha siloin pengtlang dang a vami le a ṭhimi he khin kan zate hin a minung hin 38 kan si. I hihi hi kan si i hihi chung te ah hin kan miphun nih harnak fak in a tuar. Hakha CDF zong kan miphun vennak ding caah an dir i biatak in nunnak pek in an caan an nunnak an pek timi kha kan theih ve tikah hin anmah bawmh an hau, a ran khawh chungin bawmh an hau timi kha kan hnu ni kum ah khan thawng kan theih. Thawng kan theih i kan theih chung kan theih in thla thum chung ah hin kan si khawh chungin hin pa rian a ṭuanmi he dollar 1000 cun nu hi rian a ṭuanmi paoh kha dollar 500 in thawh siseh kan ti i kan minung zat in kan thawh i khatite khan a ruang bik cemmi cu hihi phaisa thawh hi kan miphun nih harnak fakpi a ton lio ah hin kannih cu a ṭhu sawsawh kho ding kan si lo. Kan i tel a hau, kan kut kan samh a hau timi kha kan mipi kan zaten kan i fiang dih. Makha pakhat pahnih le hruaitu nih phaisa kholh va ṭhawn ti bantuk lawng kha a si lo. I Hakha khuahlun, Hakha peng, unau, Hakha peng hmanh ah hin a ummi zong hi kutdong rel khim te taktak hi kan si. Sihmanhsehlaw kan miphun nih a tuarmi, kan unau hna nih an tuarmi kha kan i fian tuk ve caah khan caan tawite chung ah hin kan si khawh chungin phaisa te zong kha kan rak i khawl i kan rak thawh khawhmi si. I Hakha peng Vancouver hin thongkul thongkul nawn hi a chuak. Cun nan vun ka hal lio lawlaw ah vun chim ka duhmi cu naite i vei kha ticket te zeitik dah si cu aw paih zong an tuah lio i lucky draw ticket te zong ah khan minung cu kan tlawm te nain sawng 100 bak an rak kan kuat i Sawng 100 hi kan zuar dih pin ah hin um rih sehlaw 20 hmanh hi kan manh rih hnga. Cucu a ruang cu hika i a ummi kha kan rian a si timi kha kan i fian ruangah khate kha kan rak thawh khawhnak a si. Cun Pathian lei in ka chim a si ahcun phaisa kan thawhmi le siannak te i kan pekmi phaisa hi zeizat kan pek zongah Baibal ah kan hmuh bantukin a pemi hna khi an si a fak timi khi kan thei bal lo nihin ni tiang ah hin kei zong hi ka pek zong ah hin ka si a fak deuh hlei lo. Bawipa nih hin kan pek a si ahcun ka pe u miphun ca kan pekmi zong kha pek a si Bawipa pek a si har tuarmi hna ca kan pek zong kha a si ca kan pek chung paoh cu thluachuah hi kan sung bal lo i a let in a liam zungzal. Cucaah cun thawh hna usih pe ko hna usih a minung kan tlawmte sihmanhsehlaw kan i fian bikmi cu kan unau hna nih kan caah kan miphun caah ramtang ah riak in harnak vialte i khinh in nu le pa kaltak in nunnak an pek lio ah kannih nih phaisa te cu kan thawh lai kan ti. Kan thawh tikah hin kan ngaih cia zong khi a si lem lo. Ramleng ummi cu kan i thei ko hna. Visa kan ngei, a kan pek lai, kan lungthin nih peknak lungthin a ngeih khan cun khatite khan kan pek ruangah hin kha kha te kha kan hun thawh khawhnak a si i Canada cu minung tlawmte hi kan si ko. Mah hmanh ah hin Vancouver hi a tam bik kan si. A tam bik kan si i atu ah hin kei cu ka umnak Vancouver a si caah mu Vancouver in ka chimmi kha si. Ottawa zong a cu ṭhiamṭhiam. Hakha minung Hakha peng hi kutdong rel khim in kutdong khi an kut 10 kutdong 10 hrawng te hi an si. Nain khate kha an tampi zong an rak chuah ve. timi kha kan theih i Calgary lei Edmonton lei hna cun a inn te khin inn thum inn li tete khin an si hna i hmailei zong ah kan i zuam hrimhrim ko lai. Kan miphun hna, kan ralkap hna zeitik hmanh ah kan in dirkamh peng hna, nan tha chia hlah seh timi te kha chim ka duh. Ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh la kan von pe ta rih lai a. A si ahcun nan rianṭuannak a ṭhatnak law na von kan chimh tu cu a ṭhatnak kan theih cang e. Canada bantukin US ah siseh hmun dang ah siseh kan ṭhat khawh ve nak ding caah Hakha a simi nih Hakha CDF nih fundraising fai kawlnak ah hin zeiti phun in dah thazaang i pe u chim u si rel u si tuah u si law kan ṭhawn deuh lai, tam deuh kan chuahpi khawh lai timi kan dothlennak kong caah hin nangmah nih mipi sinah ruahnak na vun kan cheu kho sawh hnga maw? Uh, keimah hi cu ti hi bantuk mipi caah phaisa thawh le hi bantuk tete hi keimah zong nih hin ka lungthin te khin a um ngai i ruahnak cheuh timi ka duhmi cu peng khuakip ramkip i a ummi Chin miphun vialte hi atu ah hin kan dothlennak ah hin kan i tel dih hrimhrim khi a hau. I atu nai i ka vun chim cang bang khan kanmah nih kan ṭuan lo a si ahcun kanmah cu ahcun kanmah lawnglawng kha a ummi kha kan si. Cucaah cun cun thawh hna usih ti kha chim ka duh. Cun a hleice in ṭuanvo ngeitu le khi khua pakhat ah khin tahchunhnak ah ani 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 kha zaanghlei te khan kan cawipiak u timi tete pawl kha keimah ani in khin te chimh kan duh ve mi hna cu keimah hi atu i bia ka chim hmanh ah hin duhsa te hin bia ka chim i tlamtlinnak pakhat hmanh ka ngei lo. Sihmanhsehlaw miphun caah rian nan kan pek, miphun caah kan tuah khawhmi ah khan khi zei kan ti lam phaisa thawh phaisa kan kholh tik hna ah i ṭunṭan kha a hau tuk ah ka chia lo. Keimah ca a si lo timi kha kaa fian caah khan cun kan kholh hna tikah mi zong khi ana pana tuk zong khin phaisa kholh khi a si a hau lem lo ka ti. Kan miphun caah a si ko caah khan khi zei kan ti lai Kan thawh a hau, kan kholh a hau khah na rak i thawh kho deng cang maw, zeidah na lawh ti bantuk khin ṭuanvo ngeitu i kan an kan thiahmi le kan thiahmi hna nih khan kei zong ram chungah ram chungah ramlak ah thlichia lak le ruahsur lak le ṭihnak phun chungah ka unau hna an um lio ah kei hika hin phaisa ka kholhmi te le ṭuanvo an ka pekmi te hi biatak thlak tein ka lak ding a si timi lungput zong kha phaisa khawltu le ṭuanvo pekmi tete zong nih khan kan ngeih ahcun khakha a hma a kal tuk tiah ka ruah. Cun kan kholh hna tik zongah zei bantuk i an kan ti zongah khan khi a poi tuk ah khin ka chia bak lo. A poi tuk zong khin chia hrim hlah u timi kha forhfial kan duh hna. A ruang cu phaisa kholhtu ṭuanvo pektu kan ṭhawn lo a si ahcun kan ral a chiat kan ning a zah a si ahcun a thotu ding minung zong kha hnulei ah khan an kir khi ṭunṭan khin an um ka ti lai cu. E, khi bantuk kha si keimah nih ka tonmi experience te khin cheuh kan duh ko hna. Miphun caah a si, keimah caah a si lo. Keimah hi atu kan host a kan hruaitu nih hin siamah na ka ti. Mucu siamah cu ka si nain zeidang cun siamah ka si lo mu. Azing nu te tam deuh nih hin ka auh i azi i khi zei kan ti lai. Azing nu azing nu nih a kan chawnh ahhin cun phaisa kholh si lai ti bak kha an chim i ka si bak ko i ka kholh bak ko hna i kan ngei lo ai a tam tuk kholh ding a tam tuk ai phaisa thawh lawng te si cutin si khatin si an ti zong ah khan kan rian pei si cu nangmah kha Hakha va um law nangmah kha cuka va um law ralkap na si lai cu nangmah hmenh nih bawmh na hal ding si atu cu nangmah kha mi bawmh. va hal lo te nangmah kha a pe kho ding dirhmun na si caah khan timi te kha ka chim peng ṭheumi a si. I cucaah cun hruaitu ṭuanvo pekmi nih hin phaisa kan kholh tik hna ah hin kan ning zong zak hlah seh. Keimah caah si lo ka miphun caah si ka ram le ka miphun caah si ka chim hna le ka chawnh hna si ahcun an caah a ṭhahnem tuk lai timi ruahnak te he khan ramchung ramleng a ummi ṭuanvo ngeimi vialte nih hin biatak deuh hin ṭuan hna u si ti ka duh. Cun phaisa a thotu vialte zong tuan deuh i ka chim bang khan Pathian cu peknak a duhmi a si caah kan pek zongah kan si a fak deuh hlei lai lo. Cun Baibal ah kan hmuhmi cu Esther siangpahrang nu kha siahi dirhmun na si lio ah zeihmanh i theihter lo i na um zongah na um a si ahcun bawmhnak timi cu Pathian nih a khaan ko la Israel mi hna bawmhnak caah kaa khatkhat i a khaan ko lai a ti. Khi bantuk te khi ka lungthin ah a um pengmi si. Kan ram kan Hakha khualipi he ni nikhat a teinak kan hmu te lai. Pakhat khat in a hman hna lai. Cu chungah kan i tel ve a si ahcun kan di a riam lai, kan i lawm lai. I kan i tel ve lo a si ahcun kan ning a zak lai. Kan tuanbia ah kan i tel lo a si ahcun kan fale hna nih kan fanu kan fapa kan techin kan fapar hna nih ka nu ka pa ka pi ka pu hi chan lio ah hin nang na rak nung ve maw na rak i tel ve maw zeitin dah si na min ta kan hmu lo ee timi kha vawlei a si caah vawlei ahcun kan min hi a tang zungzal lai. Cucaah cun ramchung ramleng ummi vialte kan miphun caah kan Hakha laknak caah hin kanmah bak hi kan ṭuan a hau. Mi dang nih an ran kan ṭuan piak lai lo. Kanmah caah cun kanmah bak kha kan herh ko timi te kha kan vun in leh khawh tawk te si. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Sau nawn kan van in mong an lau pa men lai nan. Siseh mah ka tiang kha siseh kan ra boy a vong lut kho. Kan i lawm. Kan ralkap le an van luh donnak ca kan hlasa nih khan hla van kan sak piak ṭhan lai a hlasak lawng te hmanh siseh lak i ka uar ngai ti Christian he a hla sak mi tete khe mi thinlung a tawng ngai a aw kha phun dang te se ti update zong a ṭha ṭha tampi kan van ngei kan van ngei lai cucaah cun update kan tuah hlan ah khan a hlan kan ralbawi donnak le update tuah lawmhnak ca pah in Christian nangmah nih hla vin kan sak piak ding kan vun in sawm. Nan thei kho ko ti ka ko hi. Kan theih. Lalpipa phuah ṭhiamṭhiam si hi chunmang ti si. Chunmang a nei si la cu Lalpipa hi a chunmang chunmang hla kha phuah tikah khan chun hi it bal loin ka thei na te a chun it lio i phuah si men la cu maw hi hi hla hi amah hi composer si cun a tial dih amah tune khal hi amah tuahmi si dih hi hi release ka tuah la ti leng tu tiang kan tuah kho hrih lo i harmony khal ka an ka kuat cang len man sela release tuah hlan ka sak lengmang a herh cu hika hin chunmang sila hi hi 2 years ago hrawng i a tial mi kha si cang hi a keimah te khalin Mizo version kha Mizo version khan ka tial um ve cu translate ka tuah le a chuak hlan ah tu hi Hakha version ka rak sa la chunmang sila. Ka lungawi. Kei ku van beng hna sih. Phone message rak luk lut len ah ah sorry effect ka phel. Message luk len ka buai nga. Okay ka lungawi. Kan i lawm, kan i la thiam taktak seh. Siseh law um, kan i lawm tiah nolh lengmang ka duh ee. Um, nek a van sak tikah khan hika Pu Cung Hnin le Pu Kep zong nih nan van comment te lai ee. Tuzan ah update a vong lutmi tlangval Dawt Cung Chinland Club Chairman dollar 50, Reuben dollar 50 nan cuak ni lawm. Hakha a dirkamhtu he Chinland Club a lungtak te rianṭuanmi Chinland Club a ṭan a lami kan tampi he. Cucacun hmun hnih ah kan ṭan bu hin eh te thazaang kan chuah cuahmah. Cucaah hmun khat lawng one way lawng in a kalmi si loin kan miphun ca a lam kip in ṭang hna usih. Hmun khat ah ṭang usih, do usih law kan ral he fawi tein kan tei lai ti tunai hla van kan sak piak bang khan hmunkhat ah ṭangṭi hna usih, doṭi hna usih, tuan ah kan tei lai. Cun a bulnak caah tiah kan hnu zarh ah zan hnih kan rak aumi ah khan a kan nau le kan ralkap hna a thimi kha cu kan von chim ti hna lai lo ee. A zapi te mipi kut nan rak sapmi 2340 a chuak ti kha hika hmun in thawng kan von in thanh hna. Kan ralkap a thimi nan tuarpi hna nak cungah kan hmuh tikah kan ṭangṭi ko, kan dirpi ko timi kan va hmuh tikah kan i lawm ti zong van nawh kan duh. Siseh, atu cu kan kan ramchung lei kan ralbawi sinah kan van kal lai i kan BC nih bia tuzan ah mipi sinah ruah le theihter a kan duhmi update bantuk zong in tuah a kan duhmi nangmah na van kan tuah le na video na van kan on khawh ahcun kan BC kha zaangfah tein na video van kan on piak law. Okay. Siseh, nangmah nih tuzing ah biaruah na kan duhmi le mipi sinah chim theihter awk a ṭhami zat na van kan chim, van kan ruah ding upatnak he kan vun in sawm. Uh, ruah lo pi nawn seh e. Biachim awk zong cu ka van i tim manh huaha lo e. An van ka chip ah khan keimah ṭhut ding phun khan an van ka chim lo e. Kan nau le dang kha le tu Hakha Lai lei ti lai cu te Hakha peng hrawnghrang le adang ka dang vialte zong kha phone lai a van piat dih tikah khan ruah lo pi khan Pu Henry nih khan a van ka chip tikah khan keimah zong cu ka van ṭhu ve phot e. Biachim awk zong he a tam cu ka ngai lem lo. Biahalnak lei deuh in an van ka hal te men lai te ka ruah tikah khan biachim awk zong kha ka van i tim tua lo ma cun a nai i kan nau le nunnak a kan liam takmi pawl ca khan ṭhut salai ti lawng kha van ka chimh tikah khan ka van i tim tuah lo e van ka ngaithiam law ka hin a kan zohmi mipi vialte si zong ah ka hin kan ṭhutṭimi nan dihlak nan si zong khan a hal biahalnak lei tu khan van kalpi te law nan halmi tu kha leh khawh ka van in zuam hna lai ti tu kha ka van chim duhmi si seh law ka lawm. Siseh kan i lawm. Eh, nangmah na sining, na rianṭuan ning chim awk ṭhami le mah cun atu lio ah Hakha ah zeidah Hakha thawngpang kan ti lai maw? Chim awk a ṭhat ahcun atu ah lungkhar ti khi ralkap kha Thantlang lei hna in kal hei ti bantuk Falam lei hna sikku thlah hna hei ti bantuk pawl khi a tampi ca khin khi ca khin zeitindah kanmah lei ralkap nih timhlamhnak nan ngeihmi zeidah um maw chim awk ṭhami zei hna um maw a hmaanmi thawng si maw silo hei ti bantuk te khe zaangfah tein na vun kan chim kho maw? Hello, ka lawm. Keimah ka min he Salai Van Ro Thang ka si. ACDF Hakha Brigade 3 i Brigade Commander ka si ti te kha keimah le keimah theihternak van tuah ta ka duh. Atu lio kan boruak cu aw tu nai nan van kan halmi bantuk ah khan khattelei zong cu an nam. Falam lei te pawl zong cu Hakha um ciami ralkap zeimawzat cu a thlak hna ti kha kan van theih i kanmah lei zong in khan timhtuahnak cu kan ngei ko na te khan mah ti kan i timtuah ti kha cu van chim awk a ṭhat lo caah te thawng hmaanmi kha a si ko ti te tu kha ka van chim duhmi si seh law ka lawm. Siseh kan i lawm. Eh, bia bia kan in hal hna tikah kannih cu a haltu kan si e nanmah kan ralbawi te nih khan atu nai bantuk khan khakha cu ti bantuk te kha van kan ruah van kan khi phi piak lengmang ko ti te zong kha van la kan duh hna kan nih cu kan in hai ko hna lai e. Siseh law siamah ha a caan dih deng cang ca siamah le ka van kir ta lai e. Mah dih cun a herh si le a caan um si la van kan ṭhut pi la um ti lo si le a biacahnak zong kha van kan chim pe lai e. Ani caan a tam tuk lo ca siamah tunai ah zeimawzat na van kan chimh cang. Atu zongah van hal chep tak ṭhan kan duhmi cu dothlennak he kum le ring lo kan kal cang e cu cu ahcun na lung a dong maw tiah nangmah kha nu na si ca ti van in ha ve tuah ning na lung a dong maw nu na sinak in nangmah nu hmanh nih na lung a dongh lo ahcun zei ruang ah dah a dongh lo ti na hawi le nu pawl kha an lung a dongh ve ding si maw ti kha a thazaang peknak cun na lung a dongh si ahcun zei ruah dah na lung a dongh timi kha na kan chimh lai ma cun pahnihnak ah Hakha khualipi caah zeitluk in dah Hakha khualipi lak khi Hakha khualipi caah khin zei Hakha a ummi minung nih Hakha mipi lawng si lo Chinmi nih zeitluk in dah a biapit timi Hakha khualipi a biapitnak kong ka ti lai maw ma cu te pahnih cu na van kan chim kho sawh maw? Eh, siseh ka lawm. Ka chim khawh tawk cu ka hun chim lai i ti. Keimah hi nu ka si na ti hin ka lung a dong bak lo. A ruang cu uh, ka lung hi a dongh lonak a ruang cu uh, ramchung ramleng hin uh, thil tampi kan ṭuan hna i kan tei hrimhrim lai kan lung hi a dongh ding hrim a si lo a hram kan thawk cang caah hin a dongh tiang kan kal lai timi te kha chim ka duh uh, i lungdongh in khan um khawh kan ngah ti lo a ruang cu minung zeizat nih dah nunnak an pek cang minung zeizat nih dah inn lo an an sungh dih cang hi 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 ruah ah hin lungdongh ding a si lo cun uh, Pathian fale kan si Pathian mi kan si Hakha Hakha cu uh, Pathian nih thluachuah a kan pekmi kan ram a si i amah Pathian nih a kan teipi hrimhrim lai timi kha zumhnak kha za zakhat bakin ka ngei. Caah hin a zungzal ka chim peng kei cu ka hmurka zong hin lungdonghnak bia chim hi theih ka duh lo chim zong ka duh lo i ka pawng an chim zong hin ah a si bak lo lungdong ding a si hrim lo ka ti peng cun Hakha khoi kan Chin khualipi a si zei bantuk dirhmun i a si zongah Hakha cu Chinpi ne Kumyu ne kan khualipi a si tikah hin Hakha kan lak lawnglawng ah hin uh, teinak tling taktak hi kan hmu. Cuti ka ti tikah hin uh, Hakha CDF siseh, uh, CNA CNF siseh, mi vialte Hakha he aa pehtlaimi minung vialte kan rian a si timi te kha keimah nih ka hmuh ning a si. Cun uh, a hleice in Hakha i Hakha fa Hakha peng fale vialte hi uh, a hleice in kan rian a si. I khual kan tlawn tikah kan tlun inn hna cu inntek a simi nih khan ei awk din awk an kan pek, kan ṭhutdirnak an kan zohkhenh, an kan uh, an kan fimhlawm, an kan bultawl, kan pawṭam lai kha an duh lo. Cu bantuk khan Hakha laknak ding caah hin Hakha mi, Hakha sa nih hin uh, khi ka rian a si, kei cu inntek ka si, kei cu inn ngei ka si, zeidah ka khual hi an paw a khim lai i zeitindah an sia a rem lai timi kha uh, khi zei kan ti lai uh, phaisa lei in a thotu si hna seh Hakha khor chung i a ṭhu dirmi kan nu kan pa le kan unau le vialte hna nan temhinnak nan lungretheihnak zong kan in theihpiak hna sihmanhsehlaw kan sining kha i philh hlah usih kannih cu inntek kan si inn ngei kan si uh, kan ṭuan hrimhrim ding si ya ani pa nih a ṭuan lo ani nih a ṭuan lo tinak in khan kanmah kha uh, pakhatnak ah i chia usih timi kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah atu nai ka chim bang khan Hakha kan Chin khualipi khi kan lak khawh a si ahcun a dang kha lak cia khi si. I Falam khi an lak zong ah Hakha kan lak lo ahcun Chin kan Chin khuapi kan lak timi kha ahohmanh nih an kan relpiak lo. Kanmah zong nih kan i lunghmuih kho lai lo. Cucaah cun Tidim Tonzang nih an lak zongah Matupi khi khuadang an lak zongah khuadang vialte an lak i Hakha kan lak lo ahcun zeitik hmanh ah kan Chinpi ne kha kan lak khawh a si hlei lo. Cucaah cun uh, khuadang pengtlang kip vialte Tidim, Falam, Hakha, Thantlang, Matu, Kanpalet kan za tein hin kan rian a si. Unau kan si hna. Hakha cu fa upa kan si. Nannih kha kan nau le nan si. Caah hin unau rual hmun khat te i kan i bawmh a si ahcun teinak kan hmu te lai i hlawknak tampi kan hmu te lai. Zeiti hmanh in kan i ṭhen kho lo. Kan holh kan i ṭhen zongah kan thisa cu aa ṭhen kho lo. Cucaah cun Hakha khualipi laknak ding caah hin number one keimah nih ka hmuhmi cu Hakha fa Hakha peng hi kan biapi tuk inntek kan si. A pahnihnak ah Tidim, Falam, Hakha, Thantlang, Kanpalet, Matu pengtlang dang vialte zong nih kanmah pengtlang ca lawng si Hakha hi kan lak hrimhrim a hau. Kan Hakha pi kan lak lawng ah hin teinak kan hmuh lai timi te kha vun chim ka duh. Cun pakhat te midang tampi kong chim loin keimah kong te hi pakhat te vun bet chih ka duhmi cu khi Hakha keimah nih khin ti nan ka hal lomi si nain biadang pi vun bet chap ka duhmi cu keimah ka dirhmun le keimah ka sining hin kei hi khi santlai lo te kan si. Sifak ngakṭah te taktak khi kan si. Pathian nih a hei kan zaangfah ve ruangah hin ramleng ah hin kan chuak i kan ṭhu kan dir kho i kan cawlcang khomi khi si. Pathian zaangfahnak ruang ti ah khin a si caah khin khi zei kan ti lai keimah porhlawt ruamkainak a ka ruah piak hrimhrim hlah u ti kha chim ka duh hmasa i ram le miphun caah ram le miphun caah hin khi zei kan ti lai ram le miphun caah nunnak a pemi caan a pemi hna hi keimah pumpak hin ka upat tuk hna ka dawt tuk hna zei bantuk a phoih a si hruaitu an si zongah Tidim pa a si zongah Falam pa a si zongah Hakha pa a si zongah zei bantuk minung kha keimah nih hin ka upat hna tikah hin khi bantuk khin atu bantuk kan dothlennak ah hin minung cu ahohmanh a tlingmi kan um lo caah hin kan dihlak te hin khi zei kan ti le pakhat le pakhat palhnak khi khi lak colh i thlir colh i khi online te pawl ah khin he ti thawng zap lei ti bantuk khi a ṭha lo tuk tiah khin ka ruah. Cucaah cun an ṭuanmi te kha upat pe hna usih. Thih le nun ngamh bakin khual an tlawng, ramchung ramleng an hlat, lungrethei harsa takin an ummi te zong khi upatnak pe hna usih. Cun uh, khi kan ralkap pawl zong kha CDF Hakha kan ralkap vialte hna kan in upat tuk hna, kan in dawt tuk hna. Nan, nan caah hin kan ṭang peng timi te kha chim ka duh. Cun online chungin khin zei kan ti lai. Khi check gate te pawl ah khin an kan check i an kan hro i an kan cir i mah ralkap ralhrang hmanh nih cuti hin an kan vei lo i khi kanmah mi le kanmah mi nih hiti an kan hro i an kan cir i ti bantuk online i mipi caah a ṭhahnem lomi khi zei kan ti lai soiselnak thangchiatnak te pawl zong khi kan ṭial tikah khin mipi vialte hna dothlennak caan a si caah hin khi bantuk caṭial tete zong khi thazaang kan pek khawh hna lo hmanh ah mi thazaang chiatnak le mi pakhat nih ram chungah kan ralkap hna nih nunnak an pek cuahmah lio ah kanmah pakhat nih nih ca kan ṭialmi nih khin minung tam tuk lungthin khi a hrawh. Cucaah cun mi lungthin hrawh lo ding zong hi pakhat le pakhat te hi i ralring hna usih. Teinak cu Bawipa ta a si. Kanmah nih cun kan si khawh chung kan i zuam lai i Bawipa nih cu chung thluachuah a kan pek ve lai i kan dothlennak hi kan tei hrimhrim te lai. Kan lungdong hna hlah usilaw ramchung ramleng online in siseh kan ralkap hna caah hin thazaang petu si hna usih. Thazaang a tluktertu le lung a donghtertu le khi zei kan ti lai ruahnak khi ruahnak a chiattertu, tha a chiattertu si loin thazaang a petu le a bawm khotu tu hi si hna usih. Olzaang tuk khin online ah khin catial le ca post le bia dawh lo le holh dawh lo kan ṭialmi khi zeihmanh san a tlai lo, zei taktak hmanh khi san a tlai lo. A donghnak ahcun kan i ngaichih ko la. Tam deuh kan ṭial cun tam deuh kan i ngaichih ko lai caah hin ka miphun caah ka ram caah teinak ka duh ve. Uh, ṭhatnak chuak ve seh, ka miphun nih luatnak hi duh kan duh ve a si ahcun pakhatnak ah Pathian sinah thla cam zungzal hna usih. Pahnihnak ah kan chawva hin CNA CNF zong hi thawh ding timi an kan tukmi tete hi zeitik hmanh ah hin khi thawh lo hi ka duh lo. Cun Hakha CDF zong thawh ding a simi paoh cu kan thawh lai. Cun ka bia a vun sau i phundang in ka ruat hlah u law tlawmpal ah hin kei hi kan chuahtak te hna lai i hika ka Vancouver kan umnak ah hin Kawl pawl tampi an um. Kawl pawl hi an tam tuk na tein a phoihsi ah hin an dir kho taktak lo i a phoihsi tam tuk ah an dir. I Khi tikah kannih Vancouver Chin Community he atu, atu keimah hi Vancouver Chin Community ah hin uh, secretary ka si. Treasurer hin kum riat hrawng ka rak ṭuan. I community ca i hin rian ka ṭuannak hi kum 12 a si ve cang. I hi chungah hin ka hmuh ka theihmi cu uh, Kawl pawl nih hin thil pakhat fundraising kan tuah lai kan ti cu zeidah nan tuah lai rak kan chim colh u kan in bawmh hna lai an ti. Kawl te cu rian an ṭuan tikah hin anmah bak nih bazar an kai dih, anmah phaisa bak in an chuan dih, cu ahcun an kan zuar piak dih. Cu hnu ahcun phaisa an hmuhmi he a dihlak te an kan pek. I ka chim duh bikmi cu Vancouver Chin community he hruaitu zong hi uh, zeitipi in cathiam mifim zong nan si lo nain nan lung aa nge me hi nan lung aa nge mi kan in hmuh hna tikah hin uh, hruaitu santlai lo te zong kha hruaimi nih khan an in zulh dawi hna i zei paoh te ah nan lung aa rual caah hin an ti tik ah khin zei kan tuah paoh hin an ra nan kan au la lo maw zeidah kan in bawmh hna la zeidah bawmh nan herh ti peng hi a si i ka chim duh bikmi cu Chinmi cu an lung an i rual Chinmi cu an i daw Chinmi cu dothlennak anmah hi mi hmasa an si tiin Kawl te zong nih khi an rak kan hmuh tikah hin ka chim duh bikmi cu kan sinak te kha khi a lohlak ah khin zorter lo khin khi zei kan ti lai kan kanmah kha kanmah i kan quality le kanmah i kan sining te kha khi zei kan ti la uh, mipi caah santlai ding le Bawipa caah santlai ve ding le kan ram kan miphun teinak a hmuhnak ding caah santlai ve ding khi i zuam peng hna usilaw thlacam hna usih kan chawva hi thawh peng hna usih timi te kha uh, chim ka duhmi a si. Tampi kaa lawm. Te kan i lawm tuk hringhran, a ṭha tuk hringhran. Eh, um, uh, na caan um si ahcun a tlawmpal hnu deuh kan van kal te ṭhan lai i na caan um ti lo si le na caan tlin si ahcun van kan chuah tak te ko la kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Siseh law, uh, Pu Kep, nangmah sinah kan van kal ta lai i kan ralkap bia kan von hal tuk hlan ah khan nangmah nih kan ralkap zong siseh macun atu hika siamah zong siseh cun kan hlasa zong siseh nangmah nih biahal na duhmi hna thapek na duhmi nangmah nih caan von la dingin pukep nangmah kan von i sawm. Si, uh, caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm Pathian cungah. Cun hika hmun i a rak ṭhumi dawtmi u le nau hna, nan cungah kan i lawm hringhran ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. E, caan hi a har ngai ko. Nikhua a sau i thlakhat thlahnih men cu siseh cu aho paoh nih hin kan i hnek khawh cio ko men lai ti hi ka ruahnak zong ka ngei. Asinain nikhua a sau thluahmah tikah hin hi bantuk tlangaunak i vun ṭhut peng zong hi a har ngaingai. E pakhat te ah kanmah lo in vun chim tak ka duhmi te cu vauruang khi zeidang zeidang ah khin ka upat hna lo natein caan an pek khawh i a zan fate bau lo i an ṭhut khawhmi khi cu mi khi cu upat awk an tlak bak ti hi keimah nih ka hmuhmi si. An biachim a ṭha ṭha lo ti cu zapi nih nan hmuhmi si. Kanmah nih biachim len awk zong khi um lo. Asinain khikhi vauruang khi annih cu vei an ngei lo, support an ngei lo. A zapi tein Laimi dihlak a kan support tu an si. E a caan caan cun khua hi ruah ngai khua hi tam ngai ka ruat val ruang ka zoh hna khin e a ruang cu a hi tluk hin kan nih Halkha sport team he kan um ve i Halkha fa Halkha peng tiah aa ti vemi paduh lo taktak ah aa cang vemi minung lungthin a pu vemi kan si i asinain hi te hmanh hi kan ṭuan kho lo i kum li te hi hnu hin kum zeizat khi dah va ṭuan hnik u selaw mana bia zeizat tiang hrawng khi dah kan peh khawh lai timi khi ka ruah tikah khin khua hi ka ruat ngaingai. E cucaah cun tuzan zongah caan nan hun pekmi ka chim duh bikmi cu caan pek hi biapi bik si. Caan nan hun pekmi hi a sunglawi tuk kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. E uh, ya kan siama nu cu vun chuak colh le comment ka tuah lan se kan i lawm. Hmasa bik ah ka hin kan hlasa hi ka uar bak hlasak thiam cun a hlasak kha a ngaih nuam a ngaih nuam cun ai paya timi kawl holh vun i hlan cun ai paya bakin hla a vun sak tik hin aa nuam taktak a ngaih nuam taktak e a hlasak hi ka vuai bak lo cun hi bantukin Halkha CDF caah Hakha peng Hakha CDF caah thazaang a vun kan chuahpiakmi hi ka hmuh tikah hin lawmh lo awk khi a ṭha bak lo. Ka lawm bak timi kha vun chim ka duhmi si. Mi hi a ngaingai cun khuapi lungput cu si ko. Zeidang hlei khi khuapi lungput si lo. Manabia khuapi lungput timi cu Hakha CDF kan si, nan hei ruah ko lai. Hakha CDF kan si. Hakha support team Hakha peng vialte a huap dih. Cun hun chim ahcun Lairam vialte huap dih ko rua tiah ka ruah. A ruang cu Lairam vialte i kan khualipi bik cu Halkha si ko tiah keimah ka hmuh ning cu si. Ka dang hoi hna a theimi an um mom lo dih. I cu chung i kan ralkap hna Halkha CDF tiah aa ti komi hna kan support hna lo cun cucu khuapi lungput si lo timi kha kei ka hmuh ning si. I tuzan caan ah hin kan hlasa he uh, Christian he khuapi lungput timi cu a ngei bak ti kha kei nih ka hmuh. E ka lawm bak. Cun uh, kan siama nu he vun comment tak ka duh e kan siama nu he a ṭang bak pa e rak can lo cu a pam pa in rak chuak salo cu a ṭhat lai ning hi rian tam tak a kan bawmh hnga. Atu zong a kan bawm lo tinak cu si lo nain a kan bawmh bak ko. Asinain uh, mah nak hin tam taktak khi a ṭuan chin hnga heh tiah a tlun zong tlung hnga aa chok aa let hnga i rian tam taktak khi fial awk khi kan ngei hnga. Asinain atu cu nu si caah va ngeimi si caah an pa nawl lo in tlun ngah ve lomi si. Cucaah cun a duh paoh in khan aa chok ngam ve lomi si. Kan i lawm taktak a liamcia caan i Lai miphun caah rian na ṭuannak, na cawl na canghnak ah Pathian nih an umpi i atu tiang te zong na cawl na cang i kan i lawm. Mi hi Pathian rian ṭuan cu a si ko tiah kha kei ka hmuhmi cu si. Nge Pathian rian ṭuan cu thawngṭha va chim i nifate i thawngṭha va chim lengmang khi Pathian rian ṭuan na khin ka rel tuk theng lo. Kei cu sifak mi har khi bawmh awk haumi bawmh le heh ti i zuan hnawhmi khi ka rel bikmi si. Keimah ka mit hmuh ah E cucaah cun kan i lawm tuk hmailei zongah Pathian nih in hmang chin seh ti kha vun chim ka duhmi si. Ya kan BT cu chuak ma tu kha a lut ṭhan lai ma tluang. Bia ka hal hlan ah chuak eh. A lai tla sala. Ah. Siseh, A tawite pakhat in ka vun bet lai i mah vial kha annih comment nak ah siselaw kan i lawm tuk timi kha anmah bia cu vun hal loin uh, kei he biahal he ka thiam tuk ve lo e ka hal hna cun ping lo le ro lo zong ka hal hna lai chim lo awk zong khan chim sual lai ṭha lo e e mah ca cun kei tu nih khan ka lung ummi te vun chim ka duhmi si. Uh, kan bici belte kha pel te cu vun hal ka duhmi te um i uh, tu lio hin zeidah kan tuah timi te hi vun chim ka duh bikmi si. Nan theih cia dih ko lai. Tu lio i kan tuahmi cu zeidah si ti cun kan ram dothlen si. Kan ram dothlen si, ral do si, ral tuk si. Kan ngeihmi ngeih le chiah chaw le va in i dirkamh le cawlcangh cio si. Cu he pehtlai in vun chim ka duhmi cu dawtmi u le nau hna, tuzan caan zong ah hin kan philh sual lai ti hi ka phang ngaingai. Kan ram dothlen lio hi kan philh sual lai timi hi ka phang ngaingai mi si. Thazaang hi a thar tu in la ṭhan lengmang hna usih ti hi vun in sawm kan duhmi hna si. A philhtu philh lo philh lo in thazaang tu hi thawng chin u silaw a liamcia kum li nak khan a ra laimi kum nga he kum nga chung ah hin thazaang fak pin chuah u silaw cucu Pathian nih teinak a kan pekmi cu si ko lai. Kan thazaang a der a si ahcun a liamcia kum li chung kan ngeihchiah kan chawva kan thazaang kan nihlawh kan chumpal vialte kha kan sung dih bak. A lakka bak sem kha a lakka bak. Cucaah cun nihin ni ah vun chim ka duhmi cu a liamcia kum li nak khan a ra laimi kum hi kan ṭan deuh peng hau. Kan ṭan deuh peng hau. A liamcia caan ah phaisa zanga kan thawh cun a ra laimi caan hin thongkhat, thongkhat le zanga thonghnih kan kai thluahmah ve hau. Cu ahcun kan ram teinak cu Pathian nih a kan pek lai i kan nai bak ti kha fiang tein ka hmuhmi si. Kan ram teinak dingah zeidah hau? Kan khualipi, kan khua dawhdawh, kanmah cang tein khua dawhdawh kan ngeimi hi a hrawkmi hi zei nih dah hrawh? Hihi thawhbur nih kan chei ahcun a ra laimi caan ahcun kan chei thluahmah lai mah a hrawkmi hi ka zumh bak. Thil hi nikhat hnu nikhat in fimnak he rianṭuantu sin zong hin aa phuang chin ve lengmang mi si. Aa chap ve lengmang. Asinain thazaang a baumi cu ngaihchiah chaw le va he a bau peng. Cucaah cun a liamcia kum li na ṭanmi nakin a ra laimi caan i kan ṭan dingmi hi a biapi deuh ah na chiah peng hau. Keimah zong nih ka chiah peng hau. Cu lo ahcun a liamcia kum li ngeih le chiah chaw le va le nihlawh vialte le hnuar le ka aw an vialte kan tuahmi thil vialte hi a lakka bak ah aa chuah lai. Kan miphun vialte a hrawk dihtu bak ah aa chuah lai. Mah kha cu fiang tein kan theih bak hau. Kan miphun hi a hlan ahcun hriamnam kan i tlaih lo. A khua khua in hriamnam kan ngei lo. Kan ngeihmi ah ramvahnak thalphiar le thalpak le meithal serchom lawng ngeimi kan si hi. Asinain kum li chung ah hin nan ṭang cio kan ṭang cio i nihin ni ahcun meithal hi kanmah le kan si khawh tawk in kan ngei dih. A tam le tlawm lawng si kan i tlaih dih. Asinain kum li kan kal cang i mah hi kan, kan si. Asinain a ra laimi caan i kan kal laimi hmailei kum i ṭan kan lak lo hinak fak deuh in thazaang kan chuah lo le kan aw kan aan le kan ngeihchiah kan chawva le cun kan nihlawh chumpal caan hman caan pek kan sian lo i kan duh lo a si ahcun kan Lai miphunpi cu a rawk. Keimah ka hmuh ning ah a rawk. A mi zeihmanh nih an kan uk kho ti lai lo. Uknak pakhat cu chim hlah. Thantlang peng hmanh na khin pahnih ah uk te le Halkha peng hmanh hi pali panga ah a chuah kho mah bantuk si. Cucaah cun a ra laimi caan ah hin fakpin kan ṭan hau. Kan ṭan hau. Kan ral hi kan domi hi kan i fian ko cang caah hin kan ṭan hau. Ral kan domi cu cozah Min Aung Hlaing le a ralkap pawl a domi kan si i kan ram ṭhatnak ding caah tiah kan i fian a si si ahcun mah hi kan tei tiang hi kan zapi tein kan ṭan rual hau. Thazaang tu hi a hleice bak in kan chuah thluahmah hau. Cu ahcun kan ram vialte hi kan Kawlram pumpuluk ningin a ṭhat lengah kan ram vialte kan Lairam kan hal kan Lairam vialte hi uknak pakhat tang zongah a um kho dih. Kan ram chiat tuk ruangah hin pei uknak pakhat tang ah kan um duh lo i tikhi Kawl nih kan thluak kha a rak kan mersan dih cang ruangah nihin ni ah kan dirhmun vialte hi nan hmuh ko he. Hi bantuk hi kan dirhmun si. Kan thluak vialte a kan hrawk dihtu, a kan mer dihtu, Kan lung vialte a kan hrawk dihtu cu kan cozah a si. Hihi kan cozah hi kan tei ahcun Lairam hi uknak pakhat tang ah kal kho. Keimah ka hmuh ning bak si. Cun a ruatmi zong nan tampi cio ko lai ka zumh ko. Nan chim le chim lo lawng si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, ṭang hna u sih. Ṭangrual hna u sih, thazaang chuah hna u sih. Tlangaunak phunkip um dih. Zeidah an chim cio, an rel cio? An relmi cu kan ram kong si ko lai. Kan ram dothlennak hi teinak a duhmi lawng te an si. Cucaah cun hi teinak a dih dongh tiang hi mipi nih biatak tein ṭanpi hna usih law thazaang la hna usih ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kum li kan kan kaltak ciami kum li nak khan a ra laimi kum hi fakpin thazaang kan chuah hau. Kan chuah thluahmah hau. Kum thong hi le 25 hi a dih lai. Mah hi ahin manabia Lairam pumpuluk caah phaisa kan chuahmi khi million pahnih pathum zong va si ko seh. Pathum va si seh. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga i kan tei lo ahcun 26 khi cu million paruk chuah kan hau. Khi bantuk khin thazaang kan lak hau, kan ṭan hau. Cu ahcun Pathian nih a kan umpi lai i kan tei bak lai ti hi ka zumh bakmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan kut tawi bak hlah seh ram le miphun ca hin. Ram le miphun caah phaisa kumkhat thongkhat na thawhmi hi a tam tuk thil a ṭuan khawh. Sifak mi har na bawmh lengah kan ram teinak dingah rian na ṭuan si he philh bak hlah. Cucaah cun biatak tein ṭang hna usih ti kha chim ka duhmi si. A donghnak ah vun bet ka duhmi cu kan ralkap ramchung i ummi vialte mipi ralkap vialte zong a liamcia kum li nan kalmi nakin a ra laimi kum nan kal dingmi hi 100% in nan kal tawnmi kha 120% in nan kal hau nan tan hau. Mah nak hin kan ṭan deuh i kan fel deuh hau timi kha chim ka duhmi si. Cu ahcun mipi nih thazaang he tiah an chuah lai i an kan ṭanpi lai i Pathian thawngin teinak hi kan hmu lai timi kha Pu Tluang sau nawn tein vun chim ka duhmi si. A kan zohmi vialte vun kan siarpiak u, vun kan zoh u, a dih a dongh tiang. Cun tuzan hi vun peh ka duhmi cu ṭhutpi zan si rih rua tiah ka ruah i a liamcia caan ah kan ralkap nunnak a liammi ṭhutpi kha a dih ma Pu Tluang a si ko lo mei? Si ti lo. A si ti lo ti. A si ti lo cun keimah ka vun i palh sual le naite kha ka vun ṭhut lo caah rung operation ca si cang atu hi cu. E kan kan rungpi operation caah mipi thazaang biatak tein chuah hna usih ti kha chim ka duhmi si. Tukum ah Hakha CDF nih aa tinhmi cu ting 17 aa tinhmi si. Hihi kan tlamtlinh a si si ahcun rung operation cu Pathian nih teinak a kan pek ko lai ti kha ramchung i kan ralkap pawl nih an ruahmi le an i tinhmi si. Cucaah cun kannih zong nih heh tiah ṭang hna usih law hi phaisa ting 17 hi zeitindah a chuah khawh lai timi hi nan khuaruahhar ngai lai. Asinain Hakha peng, Hakha khuasami kan Lairam mi phun dihlak nih phaisa ting 17 hi kum khat caah rianṭuan khomi nih thongkhat kan thawh si cun ting 40 chuak lai. A hlei a hlei dih cikcek lai i lawmhzia chim awk hmanh khi thiam um lei le lo. Cucaah cun kum khat caah dollar thongkhat hi rian a ṭuanmi paoh nih chuah hna usih law thazaang teinak kan hmuh ko lai ti hi ramchung i a ummi nunnak a thap cuahmahmi kan pasal ṭha hna nih an ruahnak le an chimmi a si caah mipi dihlak nih tukum rian a ṭuanmi paohpaoh nih cun thongkhat thawh hi i tim hna usih. Kholh thengtheng hau hlah usih. Rungtlang au thawng ah hin rianṭuanmi paoh nih thongkhat rak thawh colh thluahmah ko. Rungtlang au thawng hin Rungtlang zel hi nan theih pah dih cang ko lai. Mah ca cun he tiah thazaang hun chuah hna usih law kholh hau lo le chimh hau lo tein thazaang chuah in ṭan la hna usih ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm ka tluang. Hello kan i lawm. E koi cung kan kal hlan ah Christian kha hla kan voi ngai rih ko la tuzan cu hla ngai ko sih. Tu hnu tlan tlawmpal te lawng tang a ngei ve cang lai e. A a pam tuk e hla hla tu nangmah nih a bia biachim na kan duh pa zong a bia tlawmpal zong van kan chim pa cun hla nangmah nih ṭha rem na timi te van kan sak piak dingin Christian upatnak nangmah kan von in sawm. Pu, Pu Cung hi a khua har lo pa e. Ani ani he donghnak donghnak lei ah Khua sau khua taktak har in lo kan alo ser man pa lai. cang len rok la ka sa la maw ka ti len ka hlak rok la ka sau deuh len rok la lo deuh ka sa la. Okay. A si tu da tu minute paruk hrawng ka chuah a herh cang len ka fanu te ka don a herh ṭhan hui cu. Cun Runtlang siseh khoika paohpaoh kha kei cu ka hman kha cun ti min rak ko ko lian lian khan min contact kho ko i ka hman paoh kha cun ka cu caan cu nanmah tuk man cun ka pe kho lo kei cu ka rak upat hi pakhat te lawng rak chim la nan caan pek hi tangka tampi ai in kei cu ka upat sawn cu caan bak hi North America um ca lelek phei cun zeitin kan chim la ti cun caan bak hi Golden time an ti ko kho an thei ko la cu. Hei ka upat ngai ka rak zoh ve peng cu mitu na chimmi a pukem na chimmi vau rong khal kha an tha ngai an mak an mak kho bak si mak kho bak si tu online i ka hmuh vialte Chinland bla bla tam tuk cu mu. Uh, ca nan pek bak hi kei cu tu tu hman cu voi kar khat ah voi thum ka rak hmu cang cu Runtlang hman hi a lei sei zarh khat i voi thum bak cu fawi lo bak mi si. Ka rak upat tuk ti kha ka rak chim lai kan ni caan kan rak pek ve cu 2 to 2 hour, at least 2 hour te lawng kha ka rak pe kho cu ma caan cun 1 hour lawng te si cu. Hakha kan caan pek te khat zeihmanh si lo na ti mi rak upat piak kha ka lawm ngai. Cun Hakha holh hi perfect ka si lo cu kei cu, cucaah cun ka holh hi tlawmpal te kha a ṭhit peng cu. Hakha mi rak ngai thiam ko hmanh selaw Mizo holh ka holh kha cun nan thei kho hui ṭhan la lo cu. Ka Mizo holh hi rang ngai cu kei cu, Lalpi pa lawng thei kho men la ka si. Tu hi keimah ka ṭialmi ka rak sa la, tlawmpal a tawi deuh len. Um, uh, Nitin hian ti sila hi mi hi mi hla te hi 2022 hrawng ka ṭialmi kha si. Ka sa lai cu ka chuak ka chuak la ka sak dih hnu ah mu kha ka rak chim cia la. Sound system hi tlawmpal te ka rak thlak thlak phut la mu kha. Sak ka timi kha ka rak delete sual cu poi ngai. Lalpipa ṭialmi kha ka rak, sorry, effect Lalpipa ṭialmi si. Nang ka duh ber che ti sila hihi amah tune si. Mizo version kan ṭialmi si, Lalpipa le thon kan ṭialmi si. Nang ka duh ber che ti hla ka rak sa la mu. Hram kong chuk cho ah hian Lalpa i tel lo chuan Cawhna reng ka hmu lo dam lai ni an ral thuai ṭhin. Hlimtlang in he khuavel nuamsak na le hlimnak Mahse nang cu i danglam ve ngai lo. Lalpa ka duh ber che Lalpa nang ka duh ber che. He khuavel rosum le nuamsak ai. Lalpa ka thlang ber che Lalpa nang. sual lai ber buin min thla thlam ngai lo ka hria. Nang cu hmangaihna kha ti ni si. Lalpa ka duh ber che Lalpa nang ka duh ber che. He khawvel rosum le nuamsak ai. Lalpa ka thlang ber che Lalpa nang ka thlang ber che. He khawvel rosum le thil dang ai. Lo hrangin ṭam hri lengten min chimpil dawn seh. Ka hlau lovang nang ka hnenah i um ti ka hria. Sual chungpui in min hual ve ma seh ka hlau lo. Ka lunghmui ka chak na i ni si. Lalpa ka duh ber che Lalpa nang ka duh ber che. He khawvel lungsum le nuamsak ai. Lalpa ka thlang ber che Lalpa nang ka thlang ber che. He khawvel lungsum le thil dang ai. Lalpa ka duh ber che Lalpa nang ka duh ber che. He khawvel rosum le nuamsak ai. Lalpa ka thlang ber che Lalpa nang ka thlang ber che. He khawvel rosum le thil dang ai. Kai lawm. Ah, ku beng to si a thiam taktak ka tho so sai lo te ke ka ngei. Kan i lawm bak seh. Pathian nih hmang chin seh. Tunai a van chim bantukin miphun ca cun khoika phu hmanh thleidannak ka ngei lo a ka sawmmi sin poah ka ṭhu ko tiah van ti kha rak sawm cio la thazaang van chuahter cio ti kha van chim kan duh. Eh, update pakhat te kan van ngeihmi cu Nilen sung Indiana Zophei chungkhar ti siam dollar thongkhat aman ron kan kun van beng hna sih kan i lawm tuk hringhran. Eh, kha siseh law a Christian kha na chuah cang men lai maw zeitin dah si lai na chuah hlan teh bia chim ding na duhmi um ti maw? Um um ti lem lo. Hi ka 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 tlai la chim cu ka duh tuk na ten ka chim ti la lo kha. Message cu ka rak kuat kawi pu kip tu pali lawng pathum lawng sang la cu ti pu cung le he kawi hluang le he kha ka ka leave ta la maw kan tong than la. La kha kan i lawm kha bye bye. Mirak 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 sawm than u maw kha kai lawm. Se siseh law kan pu cung hin he a herh paw cun kha van dir kha ka ca pi si ti paw cun a rak kan dirpi mi si ve na cung kan i lawm ti kha van kan duh. Eh tuzan ah nangmah nih mipi sinah kan ralkap kha bia tam nawn ka van hal la ka ti nai ka van i chuat deuh nain a rak kan chuah tak i a lai maw si maw zeitin maw si maw kan rak hal manh lo. Sana mipi nih van kan ruat thiam mu ti kha van chim kan duh. Atu Hakha Hakha kong he pehtlai hin Pu Cung Hnin zong cu zeitindah Hakha he tukum hrimhrim ah lak sa ko seh ti saduhthah cio si. He atu ning hin atu kan cawlcangh ning hin zeitindah kan la kho lai maw, mipi nih zeidah kan tuah a herh ti bantuk na hmuh ning kha na ruahnak na van kan ruah kho ve hnga maw? Selo, halom. Bia ka chim rua lai lo ka te. Kei me du pi khin ka um e hla lawng te kha kan thla ma leng e. Biachimnak caan ṭha ka kan hmuh ve caah na cung ka lawm. Si ahcun kanmah le kan hmuh ning, kanmah le kan tuaktan ning dan kha tlawmpal te kan chim cio lai e. Mipi a rak kan zohtu, a rak kan ngaitu zong nih rak i tuaktan cio vio law ti kha sawm kan duh hna. Atu ah khin Hakha kahdohnak kan tuah lai kan ti si ahcun minung pakhat nih macuzat ti i kan pule nih an kan tukmi kha kan thawh khawh hrimhrim kha a hau. Cucaah kan hnulei zongah ka rak chim cang i Hakha tuk cu a har lai tiah kan i ruah cio, ho paoh nih kan i ruah cio. Atu ah inn ah cu tuak law online ah a hlan kan pu le kan ral cu kan tei lai timi kha online ah an ten le an aw in Hakha le Thlantlang cu kan tei lai tiah an auter hna. Tuak hmanh u, Chinram ah kan i ngaihchunmi kan khualipi Hakha a si i Chin minung paohpaoh nih khikhi Hakha khi kan teinak ding caah thazaang kan chuah kha a herh rua tiah ka ruah. Zeicah ti a si ahcun in kum li chung kan rau cang. Voikhat hmanh ka ti lem ah kan ralkap hna zei ka rel hna lo bia kha a si lo. Cun khuakhang laireltu hna zei ka rel hna lo bia zong a si fawn lo. Voikhat hmanh Rungtlang ah khin in meithal siseh bom siseh a lut tuk rih lo cu mu. Kahdohnak bak in operation in kan lut lai te voikhat hmanh ti rih lo kum li chungah. Cu tikah atu ah hin in tlang kan au tikah mipi pawl zong nih thazaang kan chuah taktak a hau tiah ka ruahnak cu atu ting hlei sarih Pukep nih chim cang kha ting hlei sarih a tlin lo a si ahcun Hakha kah lo hau ko. Zeicahtiah si ahcun kan i tinhmi kan tlinh lo a si ah khan cun khuisawh tlel bak an lo lai. Cucaah tu cu zeidah kan i tinh awk a si ti ahcun Hakha kan i kan kah lai ti kan i tinh bak a si ahcun cakei nih saveh a seh i cawl lo bak in a seh bantuk bak khin in Hakha khi kan rial hau ko. Khakha mipi nih i ruah chih hna usih ti kha sawm kan duh hna. Biatak ten tuaktan a hau. Rial chih a hau. Atu kan update ka ngaih ah hin zan thum ka ṭhu cang i zathum hrawnghrang phan kho bal lo. Ka ngaihchia ngai. Zeicahtiah cun keimah thawk in midang zong kan thawh kho bak lo ti kha a lang. Ziah kan hmu ko hna cu ta. Zeican dah kan i otnak si cang. Kan har kan sa, kan bil kan bai kan i pe kho lo tiah kan ti lengmang ko a si ahcun in kah lo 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 kha ṭha deuh, thok lo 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 zong ṭha deuh. Dai ten ralkap nih kan uk ko hna si ti kha khunpiuh bak ding si ko ti kha kei cu ka hmuh ning si e. Atu ning kan si ahcun kan la kho lai lo. Hakha kan la kho lai lo. Chinram minung a simi minung paohpaoh nih kan i bawmh dih awk si. A bikin a hlei in Hakha peng Hakha peng tlang a simi nih cun in tutiang ah hin in kan chuah ngai cang awk si tiah kei cu ka ruah ko cu. Thla thum thla linak hrawnghrang tete le zeimaw ting hnih thum hmanh kan chuah rih lo si ah khan cun in a ngaihchia ngai kan si. Ngaihchia ngai ngai kan si lai. Cucaah biatak deuh in thazaang lak kha kan hau. Chinram cu an chim tawn zungzal ko cu ta. Hakha cu khualipi bik si. A thinlung kan Chin ram chungah a lung umnak kapi si. Cucaah cun a lung kan phawi khawh lo si ahcun a ban phawi lawng za lo. A ke phawi lawng in a za lo. Cucaah kan dihlak in kan ṭan bak a hau ti kha kei cu ka hmuhmi si. Tu ah Falam an tei lai, Thantlang an tei lai, Mindat, Kanpalet an tei. Cu lawng hlah, Tidim tei dih ko hmanh hna selaw Hakha pi kan tei lo si ah khan cun in Naypyidaw an lak khawh lo bantuk khi si ko kan Chinram ca cun zeihmanh santlaihnak um lo. Cucaah kan mipi kan Chinram mi biatak tein kan ṭanṭi hna kha a hau ti kha sawm kan duh hna. Kan ralkap pawl zong an ba ngaingai. Kan hnulei ah ka chim cang. Kedan hmanh denh awk ngei loin an um. Meithal hmanh ṭhi ṭhan atu ning khin cun in ralkap Kawl ralhrang a do ngam ding kan ralkap an si lo. Kan hnulei Hakha e Khuathar e an i kah doh lio kha kan hawipa a nupi zong kha an inn ah cun in an inn hna e. Zeitin an meithal thawng le an zun an zenkuan thawng thinphang si maw tiah kan hal tikah tuak hmanh u law ralkap ralhrang pawl an meithal cu bung tiah kannih lei ralkap pawl cu chek cheng chek cheng tiah a ti ti cu cu meithal cu tuak tuah mi cu nih cun zeidah Rungtlang cu kan kah khawh hnga kan kap kho lai lo. Ca cun thazaang chuah kan hau. Atu hin in pasal nusal tak ten thazaang kan i chuah i thawh cawi an ti ah khua zong ah kan thawh ding si ko. Cu lawng hlah hika tlang aunak zong ah kan thawh ding kha si ko. Kanmah le kan si khawh tawk cio in a si kho mi nih tam deuh in kan thawh piak lai, si kho lo mi nih kanmah le kan si khawh tawk cio in kan thawh kha kei cu ka duh ngai mi si. Kan thawh khawh lo a si ahcun in kan Chinram cu ralkap kuttang ah kan chiah kha hau ko ti kha ka chim khawh tawk siseh la cu vial cun in kaa lawm ngai. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan cu kan caan mah bia khan van siseh law hmailei tuah kan i tong ṭhan hna lai. Tuzaan mipi thazaang a rak chuahtu nan zapi te cu kan i lawm. Hi kan phei ah hin Hakha ca zei sang hlei a cawi khomi a cawlcang khomi aw kan kan BC a van lut ta kan BC kha na kan chuah tak rua kan ti na lai vang tla rua kan van chuak lai nangmah sinah a dongh lai nak kan van kal ta lai na lai that ahcun na video van kan hon piak law cun tuzan cu cu vial cun kan caan kan donghter ko lai hmai zarhte zan zarhpi zan tu lei khi a herh si cun kan ram chung thil cangmi tete zong kha update tuahnak le hrilhfiahnak le chimphuang zong khan rak ngei te lai i mipi nih van kan ruat thiam ti kha van nawl kan in duh. Siseh la BG na mui na langh kho maw? Kan aw na thei kho maw? Ka theih ka theih khawh ko aw. Oh. Siseh a a a Atu lio te ah hin atu lio bia bia pakhat te kan van in hal tak lai em. Atu lio te kan ralkap nih zeidah nan herh bik? Tahchunhnak ah nan herhmi tampi cuti nan herhmi a tampi nak hin mipi nih hin a bawmh fawimi tahchunhnak uniform hei ti cycle hei ti pakhat khat zeimaw khi atu lio hin cun mah te he biapi ngaimi ti na ruahmi te kha mipi sinah a zeimaw zat share-nak theihternak na van kan tuah kho hnga maw nangmah na lung chungah ummi zaangfah tein. Mm. Hello, ka lawm, ka lawm tuk. E, atu aw tunai te kha Lailei cu atu he khua ka um lio si kaw kan mei kha ṭha lo tuk e tu le tu van mit e inverter te hna zong kha van ṭha pah lo i te van ka thei thiam law ka inverter kha van dong i ka van ti thiam lo mei le mei le a ngah fawn lo ti khan ka van chuak i tlawmpal ka van hngah i ka van luh ṭhannak kha si ti te kha ka van chim duh. E atu lio ah cun aw kan nih cu hriamtlai cu nan theih ko bantuk in e chim lo in nan zapi tein nan theih ciam cu hriamtlai caah cun hriamnam kha biapi bik kha si ko e e a fawizaang mi te nan ti caah e a pakhatnak ah cun hriamnam kha kan herh bik ko e a ruang cu e kanmah kan si zong ah cun a dang hriamtlai phu kan si zong ah Chinland ram chung i ummi hriamtlai phu paoh cu hriamnam a tling lo buin ral a domi lawngte kan si. Ho paoh kha hriamnam tling tein ral a do khomi an um lo i hriamnam kha kan herh bik ko na belte anih kha phaisa tumtlang in chuah haumi si tikah khan e, kha kha tu kha cun nan van theih ko bu ah e, Laimi kan si fah tuk ruang le cun hriamnam cawk a har tuk ruang khan kan tlamtlinh lomi va si ko i e, a pahnihnak ah tu lio ah a kan herh ngai rua te ka ruahmi cu vai tlunkalnak ka ti lai cu te cycle le motor hi kan herh ngai rua te ka ruat. Anai te i kan tonmi zong ah khan company te pawl kahdohnak a si zong ah a dangdang kahdohnak kan kal tawnnak a si zong ah hin kan cycle le motor a tlamtlin lo ruangah hin kan nau le kan i thihtermi hi a um pah lengmang rua te ka ruat i van chim ah khan cun a tam tuk lai caah tahchunnak ah a nai bik te i kan kahdohnak zong ah khan motor le cycle a tlamtlinh lo ruangah cun kanmah hriamtlai phu lei in ka ti lai cu tlamtling tein motor le cycle te pawl kan ngeih lo ruangah khan van kalpi colh ding sizung van phanhpi colh ding a si ko mi zong kha khuami lei hei ti le a pawngkam khua ṭukṭak ah khan motor te pawl hlan cun hliamhma fak tuk in a tuarmi an um tikah khan cycle in phorh awk kha ṭha tawn lo motor in phorh te hna kha hauh tawn lengmang tikah khan motor um lo van hlan chom van dap chom a hauh tikah khan kha zawn te ah khan kan nau le zong kha tui ṭhuat lun in thih le loh zong kha kan tong tawn rua te ka ruat i cute cu a von biapi ngai i cun ralram kan kal tik zongah tahchunnak ah ral tuknak i va bawmh ding i kan kal tik a si zong ah khan cycle a si lo le motor peng khan kal kha hau. Ke in van kal awk kha le a ṭhat lo tikah lam hlat pipi si tikah khan cycle kha kan herh ngai. Cun kahdohnak a um paoh ah hin phu tampi fonh in tahchunnak ah Chinland cozah ralkap chungin ral kan dohṭi ahcun phu tam nawn kha van i fonh a si tikah khan hmai ah a kalmi le hnu ah a ummi le hei ti bantuk kha cycle kha duh paoh khan khi ral nih an van kan naih caan hei ti kha kan hnulei ah kan kirpi tawn hna. Kha tik zong khan a tlau tawn. Cun khuama caan ah cun vanlawng hei ti bantuk le cun ralhrang nih hriamngan an kahmi hei ti bantuk nih khan a khen nih a rawk ralmi zong kha tampi um caah khan tlunkalnak te he kan van herh ngai rua tiah keimah nih ka ruah khawh tawk siseh law a dangdang kan herhmi zong cu tampi um kan chim ah khan cu herhmi lawng te a si lai caah khan kan herh deuhmi te tiah ka ruahmi tu kha ka van chim duh ta e ka lawm. Siseh kan i lawm. Tuzan tuzan kan tlangaunak cu zei si poah ah a donghnak na kan vung kal lai e nangmah mici upatnak kan in pek kan ralkap he tluk zei bantuk dirhmun zong ah lungdong lo tein a herh ahcun khoika hmun poah kal kho um kho cio nan si ko bu ah kan miphun nih luatnak a hmuh khawh nakhnga tiah he tiah nan nunnak thap in rian nan ṭuanmi nan i pekmi kan hmuh cu upatnak sang bik kan in pek e. Um, nan tei tiang Kika hmun kan dirnak hmun hi kan tei tiang rian kan ṭuan ṭi hna lai. Kar kan lan ṭi hna kan si khawh chung zong kan in dirkamh ve hna ti kha van chim ka duh. Eh, a, a zeidang thawng kan van i hal ah khan cu caan nih a kan deih ti sual lai lo ca khan ti. Tuzan ah cun nangmah tu nih mi mipi sinah atu nai na van kan sawm bantuk khan Hakha laknak ca hin zaanghlei cawi kan herh ko. Cun Lailei ummi atu ah phone lai vialte a pih dih tikah khin phone line vong ṭhat tikah zeimaw caan te an ngeih a ngai khomi tete an um ṭhen i tuah ti bantuk zeimaw phone tete khi khi bantuk tete an van ngeih khawh caan tikah khin Hakha khuachung he atu lio ah hin ti Hakha pawng hram khuachung ummi ca ṭihnung samaw chawle le hei ti bantuk zongah ṭihnung samaw a hlan bantuk a si ko lo maw hei ti bantuk tete khi tlawmpal tete theih awk a ṭhami um ahcun van kan cah pah law cun ramleng ummi sinah peknak zeitluk in dah bawmh nan herhnak te kha nangmah nih a donghnak ah van kan chim van kan ruah dingin nangmah upatnak ah van in sawm ṭhan. Hello, ka lawm tuk. A tawinak tu in ka van chim lai ka kha ka van ṭhu thiam lo ka lai le ka mei te pawl kha van ṭhat lo tik khan nan van ka ngaihthiamnak lai kha ka hin ka te hin ka van chim. Cun atu lio Hakha thawngpang he a hlan bantuk kha si ko. Zei ngangai kha simi kha um lo kanmah lei in operation hei ti bantuk minor operation hei ti bantuk kan tuah lo ahkhan cun mah ralhrang pawl tu hi cu leng anmah leng khi cu an chuak ngam ti lo cun anmah umnak hei ti bantuk le anmah nih hmun an khuarnak hei ti bantuk dah lo cu i zei kan ti hnga lan mah ci hmat an i chawh hmat ah khin ke in i chawh lo in motor deuh lawng te khin an i chawk ingcia lan hei ti bantuk kha cu an i chawk ti lo tu ahcun bu choh lan ti ahcun hei ti peng cu si ko i te kan president nih cun bu choh lan ti hmat hi ka duh ti lo CDF lam te kan ti cang lai ti e ma cu mah lam dah ti lo khi cu a dangdang an i chawh khawhnak zong kha um lo e hlan bantuk te kha si ko kanmah nih operation pakhat khat kan tuah lo paoh ah khan cun a hlan bantuk te kha si ko ti kha ka van chim duh cun kannih Hakha cu ka ti lai cu Chinpi ne vialte lak ah ralhrang a ṭhawng bik a um a umnak hmun a si. An duhṭai hmu zong a ṭhu. Macun Pyine zung, Khayain zung le Myone zung he Chief Minister ṭhutnak zong a si. Cucaah cun ralhrang tumtlang bik an umnak hmun si caah Chin Pyine chung i ummi vialte Hakha peng si lo zongah a dang pengtlang nan si zongah khoika paoh nih nan kan dirkamh cio kha hau. Phaisa thawh zong nan kan bawmh cio a hau. Cun Hakha laknak a si paoh cun kannih CDF Hakha nih kan chim pengmi cu Hakha laknak a si paoh ahcun kanmah CDF Hakha sin theng thawh lo zongah a dang sin sin e sin nan thawh zongah a dang bu sin nan thawh zongah khan a poi ah kan chia lo. Kanmah Hakha laknak dingah nan duhnak hmunhma kip ah nan thawh khawh. Kanmah sin nan thawh khawh ahcun a ṭha chinchin a dang sin nan thawh zongah khan a poi lo ti te kha ka pakhatnak ah ka van chim ta duh. Cun atu lio cu kan har ngai cio, ramdang lei zong nan har ngai cio lai tiah khan kan ruah ko. Cun ramdang lei lawng he phaisa thazaang in cun kan bawm bik tu cu nan si na belte in pakhat te nan ruah awk a si ve rua tiah ka ruahmi cu a ruah zong nan ruah ko lai natein ramchung lei he phaisa zong an thawh lo hei ti bantuk he nan ruah hnga lo nak kha biapi ngai. Ramchung lei ummi kan mipi pawl zong nih an thazaang dihlak ka ti lai cu te anmah an ngaihchiahmi kan nih lei cu rianṭuan awk le har zei paoh te har lio a si caah khan anmah le an ti khawh tawk an thazaang an nihlawh sawmpal in cun an thawh khawh an thawh khawh chung bak in thawh khawh kha an i zuam ve. Tahchunhnak ah kanmah nih kan herhmi kadoh cin cawh khor cawh hei ti bantuk tiang le kan inn sak piak hei ti tiang bantuk kha an min cun chim awk cu va ṭha lai lo nain kan nih cu kha tiang kha an kan bawmh dih ve ko ti te kha an i hlawh in tuak siseh law ramdang nih nikhat ah nan hmuhmi nihlawh nan thawhmi le ramchung i an ni an nihlawh in an kan bawmhmi hi cuaithlai siseh law a chei lo nan si pah ko le ti kha nan nih tu kha ram ṭha nan um tikah nan nihlawh sang tikah phaisa tu kha nan kan kuat kho deuh tu kha a si. An i hlawh veve in tuak ahcun a chei chei lo nawn khi sipah cio khi si ko lai. Cucaah cun ramchung lei mipi zong nih an kan ṭanpi ko. Ramleng lei lawng nih thawh si lo khan ramchung lei zong nih kan herhnak kip ah an kan bawmh ko ti te zong kha van chim chih ka van duh i cucaah cun ramleng lei ummi kan unau kan nu le kan pa nan dihlak tein hi hnu pin lei zong ah nan ṭan tawnnak tam deuh in van ṭan khawh piak van kan i zuam peng mu ti kha van chim chih ka van duhmi si. E cun Lai lei kha cu atu le atu kan nu le kan pa sin ah khan pengtlang kan ti lai cu te kan tlawn tawn hna i khua kip ah kan tlawn tawn hna i biaruahnak zong an kan ngeih cun kanmah kan umnak tete zong ah thla an kan campiak tikah khin kan sining khi zakhat a zakhat an feel khawh tuk e zeitluk in dah kan i temh zeitluk in dah an si timi khi an feel khawh tuk natein ramdang ummi cu ta chunnak ah ral hna kan van tuk pah lo kan van um sasawh pah kan van daih pah te hna ah khan cun kan umnak ah um ve mi nan si lo tik ah khan tlawmpal te khin nan thi kha a dor pah tawn rua tiah ka ruat e cucaah cun nan si khawh ko ahcun zeitluk in dah kan i temh zeitluk in dah kan tuar i khep i kan kan buk te kan um sawsawh hmanh ah zeitindah rawl kan ei ning si zeitindah rawl kan i chuan ning si zeitindah rian kan ṭuan ning si ti te zong khi van kan tlawng u law van kan zoh u law cu pek lo khin nan um kho lai lo ti kha ka van chim duh cun voikhat ramdang pakhat a min cu ka van chim lai lo i te meeting kan tuah lio ah a chimmi cu kan fale tete nih ramdang ramtang ah hriamnam tlaih in nan dirmi hi ral nan doh lo hmat ah ralhrang uknak kan duh lo tiah zei kan ti lai nan sining vialte kaltak in ramtang nan dirmi hi ral nan vak doh khawh lo hmanh ah kan in cawm hna ding si tiah a rak kan ti bal kan sin te ah a rak phanmi si caah te mah tiang kha a rak kan ti bal le nanmah zong nih khan hi hnu pin lei zong ah phaisa zong lei in a si zong ah ruahnak lei in a si zong ah van kan bawm zungzal lo ti kha van chim ka duh. Cun Chinram kong le kan Chin lenpi a ṭhatnak ding si ahcun bia zong chim cio u. Cun mi pakhatkhat bu pakhatkhat soisel si loin te kan Chinland pi a ṭhatnak hnga si ahcun phaisa na thawh pek thawh lo pek Chinland a ṭhatnak hnga ca biachim le cun a ṭhatnak hnga ca khuaruah he kan rian si ko ti khi kei cu ka pom dan si. Cheukhat nih cun phaisa zong thawh loin bia tam tuk nan chim ti kha kei cu ka pom mi si lo. Chinmi nan si ve ko i bia kha nan chim cio ding si ko. Na belte bia nan chim tik tu ah bu pakhat khat hoi hoi lak riangmang in mah nih rem lomi bu hei ti bantuk Chinland ram ṭhatnak hnga ca si theng ṭung lo bu pakhat khat thadernak hnga ca hei ti bantuk i biachimtu kha kan ralrin piak u ti kha kan nau le ngakchia tete simi a lungdok fawi tukmi tete an um ve caah khan mah te tu kha van kan ralrin piak u ti kha ka van chim duhmi si fawn. E macun donghnak bik ah chim ka duhmi cu kan ralkap nunnak pemi tampi an um cang. Cucaah cun kan ralkap nunnak a kan pek piakmi an thlen ti a lak in kan tlakter lo kha a hau. An thisen a lak in kan luanter lo kha a hau. An nunnak a lak in kan sungh lo bak kha a hau. Kan ralkap hawi le kan miphun hawi nih an ka neh a dongh tiang te kan zulh hrimhrim kha a hau. Cun ka hin a kan zohmi vialte, Chin miphun vialte nan dihlak kan hawile nunnak a pe ciami an thisen an thlen ti a tlakmi vialte le an nunnak an pekmi vialte hi thachiatnak ah hmang kan hman sual lai ti hi kei ka phan ngaimi cu si. Ram le miphun caah an nunnak an pekmi si, anmah caah an pekmi zong si lo, kanmah ca zong ah an pekmi kha si hlei lo. Ram le miphun pi te caah kan Chinland pumpi te caah an pekmi si, kan te Chin fapar caah si. Mah caah cun hohmanh lungdong lo tein kan nau le nunnak a pemi vialte macun hliam a tuarmi vialte ruang kan hmuh hna le kan ruah kip te hna hin kan lung zong fak seh kan ngaih zong chia seh ti kha ka van duhmi si na belten lungdongh lo tein a dih dongh tiang te lungrual te le Bawipa ṭih bu tein karhlang ṭi hna usih law thlacam mi nih thlacam phaisa thawh mi nih thawh ramtang um mi nih um e raldoh bu tein karhlang ṭi hna usih ti bu te khan ka bia ka van donghter i nan cungah nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ka lawm tuk. Kan ku van beng hna sih. A ṭha tuk hringhran mah kha bantuk ruahnak kha bantuk ruahnak kha kan kan duhmi si ramleng zong nih khoika hmun paoh nih mah kha kan duhmi si thleidannak um hlah seh. Mah cun tunai a van chimmi Hakha lei Laitlang a ummi minung nih nanmah ramleng pek tluk tein an pek ve ko ee ti. Tuni a chim duhmi cu an thinlung kha phaisa lawng sila an thinlung khi atu khe an pekmi hna an dirpi hrimhrim mi hna kha a langh kha tuni cu a vun kan cawnpiak ti a ṭha tuk hringhran. Cucaah cun tuzaan cu bia roling na vun kan ruah na lu ka kha ca ka ready lo na ti na lai bang tlai kar lakah a von ready cia ma ma a ṭha tuk hringhran. Kan i lawm siseh lo hmailei tu kan i tong ṭhan hna lai ti bia kan van lak lengmang cu kan bia sau lai ca khan tuzaan cu cu vial cun van si ko seh law tuzaan kan bia kan ngaimi cun ruahnak a rak kan pemi thazaang phaisa lei in thazaang rak chuahmi le caan tuzaan hika kan ṭhutpimi caan rak pemi Nan zapi te cung an i lawm. Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Minung kan i bochan le minung khuakhannak kan kal ahcun zeitik hmanh a ra zong kan tei lai lo, kanmah le kanmah zong kan i tei lai lo eh. Sihmanhsehlaw na ruahnak nih ka ruahnak nih a phak lo pin lei ah khuakhang khotu cu Pathian a si ko. Cucun kan lungdong hlah usih. A caan a za a ti tikah cun kan ralkap hna hmanh an lungdong lo cun nangmah le keimah lungdonghnak ding um lo. Pathian nih a caan za ti cun Hakha pi kha Pathian nih kanmah kut ah kan ralkap hna kut ah a pek ko lai ti te kha kan donghnak van siseh law zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Chun ṭha mong ṭha dih u ti buin tuzan kan live cu kan van donghter lai maw? Bye bye dih u.